Halo teman-teman semuanya, di video kali ini kita akan unboxing keyboard ya. Jadi sebelumnya, saya tuh punya keyboard ini, dan ini ketumpahan kopi. Dan videonya sudah pernah saya buat teman-teman sebelumnya. Jadi dia tuh ketumpahan kopi dan akhirnya saya bersih-bersihkan dan bisa berfungsi kembali. Cuman ada beberapa tombol-tombol yang seperti control, terus ada huruf M dan kemarin tuh huruf C atau V gitu. Itu jadi aneh rasanya. Jadi kayaknya switchnya harus diganti karena lengket kena kopi. Meskipun kopinya nggak ada gulanya, tapi nggak tahu ini jadi terasa lengket. Ketumpahan kopi sebentar, terus sudah tidak nyaman digunakan. Dan ini juga ada Aula F3287, ini juga TKL. Sekilas mirip ya teman-teman. Kenapa saya menunjukkan keyboard saya sebelumnya ini Rexus MX 5.2 ini? Karena desainnya mirip, cuman harganya tidak mirip. Saya lupa nih harganya berapa. Nanti pas ngedit saya kasih tunjuk di videonya di sini ya. Ini lebih kurang sama modelnya, bentuknya. Kita lihat isinya kayak apa. Jadi ceritanya keyboard ini tuh saya beli 6 bulan yang lalu kalau nggak salah. Ceritanya tuh hanya untuk video unboxing dan nggak sempet ke unboxing. Ini sampai berdebu, nyimpen di rak belakang kursi, nggak sempet ke unboxing. Dan mari kita unboxing. Kalau teman-teman mau beli, ini adalah salah satu keyboard TKL dengan keycaps gray and white keycaps Aula Win F3287 gaming keyboard. Kita lihat belakangnya teman-teman, samping-sampingnya begitu-begitu saja. Di belakangnya ini ada keterangan. Kalau teman-teman lihat, ada bahasa Indonesianya nggak ya? Oh ada. Ini kameranya agak susah. Oke, kita beginikan aja ya. Bahasa Indonesianya, metode koneksi USB, key-nya 87 dan seterusnya. Teman-teman bisa baca dengan cara mempause video ini teman-teman. Oke, seperti itu saja. Cuman saya nggak inget ini switch-nya ini warnanya apa. Seingat saya tuh coklat kalau nggak salah. Cuman biasanya keyboard-keyboard murah kayak Aula seperti ini biasanya pakai blue switch. Kita lihat ya teman-teman. Teman-teman kalau beli isinya begini saja, dapat buku manual yang teman-teman juga pasti nggak akan baca, sama keycap spooler. Kayaknya nggak ada switch spoolernya. Jangan-jangan ini switchnya nggak bisa dicabut ya. Warnanya cakep. Ternyata beda dengan foto ya. Kalau di foto kan kayak gini, ternyata isinya kayak gitu. Warnanya inverted. Mungkin kalau milih yang pojok kanan atas ini, white gray keycaps, ininya gray, terus ininya white. Ini gray white. Bedanya apa ya? Langsung dibalik-balik aja. Oke, kita singkirkan dulu kotaknya. Kabel USB-nya warnanya ini abu-abu, teman-teman. Kelihatannya kayak putih. Ada logo Aula. Seperti itu. Ini braided cable, panjangnya biasa 1,8 meter biasanya. Lalu di pojok-pojoknya ini ada karet-karetnya. Oke, dan ini ada head adjuster atau keyboard riser istilahnya. Bahannya plastik. Flat seperti itu saja. Dan dari suaranya, ini kayaknya blue switch. Coba kita buka, ya benar blue switch. Seperti ini, saya juga nggak ingat belinya 6 bulan yang lalu. Coba kita lihat, saya punya switch puller. Ini bawaan dari Rexus. Coba kita lihat. Ini nggak bisa dicabut ya. Ya, kayaknya nggak bisa dicabut teman-teman. Kelihatan seperti disolder. Dan keyboard ya begitu saja, teman-teman berharap apa lagi? Pastinya kalau teman-teman beli mechanical keyboard, pasti akan berpikir, saya harus beli keyboard mechanical, switch-nya itu warna apa? Merah, biru, atau coklat? Saya sudah buatkan videonya, teman-teman bisa nonton. Link videonya di pojok kanan atas. Dan kita coba nyalakan keyboard ini, colokan ke PC. Warnanya cakep ya, coba saya matikan lampu. Ini warnanya tidak
flickering ini karena kamera. Warnanya tuh normal seperti ini saja teman-teman. Ini fotonya kalau normal. Atau coba saya rekam pakai handphone ya. Ya, di handphone juga masih flickering. Keyboard ini pastinya memiliki beberapa fitur-fitur yang kita bisa aktifkan dengan menekan tombol Fn. Coba kita tekan, saya coba tekan tombol Windows. Dia memunculkan start menu. Fn Windows. Dia terkunci teman-teman, jadi ada fitur Windows Lock. Terus kita coba ganti warna, biasanya tuh Fn Insert. Oke, mati dia. Nyala. Oh, dia hanya merubah kecerahan saja. Jadi ada mode breathing, ini dia mengembang, lalu mati dan seterusnya. Insert lagi dia nyala tetap. Dan insert lagi dia lebih terang lagi, tapi masih tetap dia fix. Ini tidak flickering sekali lagi. Kalau yang baru skip videonya terus nonton di sini. Dan Fn insert lagi dia mati. Coba kita Fn del. Dia ganti mode seperti itu teman-teman. Oke, saya coba rubah FPS-nya ya. Mudah-mudahan nih bisa menunjukkan ke teman-teman. Oke teman-teman, setelah kameranya saya set menjadi 24 frame per second, agak kelihatan normal meskipun kelihatan agak flickering gitu ya. Intinya teman-teman bisa memahami bahwa ini tetap fix, lampunya nggak kedip-kedip seperti yang ada di rekaman. Dan mari kita lihat beberapa menu-menu di buku manual yang tadi saya bilang tidak akan dibaca. Nampaknya kita perlu baca teman-teman. Di sini teman-teman bisa membaca sendiri apa saja fitur-fitur yang diberikan oleh Aula ini. Intinya setiap tombol tuh ada 4 efek pencahayaan dengan menekannya 4 kali. Fn1 untuk game mode, Fn2 untuk game mode juga, dan seterusnya. Kita coba. Oke, ini game mode yang pertama, ASWD, dan juga ada tombol kanan di sini. Ini game mode yang kedua, teman-teman bisa ngasih tahu ini game mode apa, apakah ini game mode rata-rata untuk main Dota atau bagaimana. Jadi yang nyala hanya warna itu saja. Fn3 lebih kurang sama. Ada beberapa bedanya. Teman-teman bisa memperhatikan apa yang berubah di situ. Fn4, Fn5 seperti ini, 4 seperti itu, 5 seperti ini. Fn6 mirip ASWD tapi ada R, Shift dan Ctrl Alt, dan juga ada panah yang di kanan ini. Fn7, Fn8, Fn9 dan 0 kita tuh bisa mengcustom. Jadi kita tekan mode Fn9, kita coba tekan. Setelah menekan Fn9 menurut buku manualnya atau Fn0, jadi kita punya memori di sini 9 dan 0, Fn9 atau 0 untuk bisa mengcustom tampilan layout yang akan menyala di keyboard kita ini. Di sini tulisannya, setelah menekan Fn9 atau Fn0, lalu masuk ke mode custom yang sesuai. Jadi kita coba tekan seperti ini. Kalau udah selesai, kita tekan Fn dan N. END maksudnya ya. Fn di N. N itu mana ya? Oh ini, di tengah sini. Oke, seperti itu. Oh, sorry. Jadi Fn9, lalu Fn, END untuk memulai. Jadi kita coba di sini. Oke, kita punya model seperti ini. Tekan Fn dan N untuk menyimpannya, teman-teman. Kita coba Fn1, dia seperti ini modenya. Kalau kita Fn9 ke mode yang sudah kita simpan sebelumnya. Jadi teman-teman kalau misalkan memiliki beberapa mode game tertentu yang teman-teman mainkan, teman-teman bisa menggunakan Fn9 atau Fn0 untuk merekam layout keyboard yang teman-teman inginkan. Lalu kalau menghapus bagaimana? Tinggal Fn9, tadi kita nyimpannya di Fn9, kita tekan Fn Escape untuk menghapus. Dan dia akan kembali ke mode normal. Kalau kita tekan Fn9 lagi, dia akan gelap karena memorinya sudah kita hapus. Oke, sepertinya itu saja. Untuk yang lain-lainnya tadi biasanya hanya Fn del untuk mode seperti itu. Teman-teman bisa melihat sendiri. Tampilannya seperti ini. Kita coba matikan lampunya lagi. Oke, saya coba ya tekan Fn del.
seperti itu aja teman-teman. Ada beberapa mode yang teman-teman bisa gunakan dengan cara menekan tombol Fn dan Del seperti ini. Ya silahkan pilih mana yang teman-teman suka. Di atasnya ini bahannya plastik juga, cuman disemprot aluminium gitu, warna abu-abu gelap, jadi agak dark gray. Ini apa? Plastik atau metal ya? Coba ya. Kalau dipegang sih dingin ya teman-teman. Kayaknya ini metal bahannya. Oke, saya bisa berkesimpulan ini metal. Kalau teman-teman ada yang sudah beli dan tahu kalau ini bukan metal, bisa komentar teman-teman. Tapi ini dipegang dingin. Beda dengan yang di bawah, ini plastik ABS biasa, dan pastinya keycaps-nya dengan harga segini tidak mungkin PBT, pasti ABS juga. Cuman ada beberapa build quality yang menurut saya kurang bagus. Di sini teman-teman, ini agak terbuka gitu. Kayak kurang rapat murnya, dan juga di bagian belakang sini terasa banget. Tapi tidak mengurangi kualitas menurut saya. Mari kita coba dengarkan suaranya bagaimana. Kira-kira seperti itu saja teman-teman. Teman-teman bisa memutuskan ini beli atau enggak. Cuman kalau saya bandingkan dengan Rexus saya yang tadi 5.2 MX yang ini, coba teman-teman bandingkan suaranya. Dari situ teman-teman bisa memutuskan ya, enaknya beli yang MX 5.2 ini brown switch, dan yang Aula ini dia blue switch. Meskipun blue switch, tapi ternyata nggak terlalu berisik seperti brown switch yang biasanya saya beli, teman-teman. Masih enak didengar dan suaranya juga renyah. Dan secara sentuhan ya, dipegang di atasnya ini rasanya halus banget. Mungkin karena ini udah lama ya yang MX 5.2 ini, jadi terkesannya tuh sudah licin, beda dengan ini yang masih baru. Tapi secara feel ini semacam apa ya, kayak PBT, tapi kayaknya bukan PBT, ini pasti hanya cat aja teman-teman. Dan tentunya kalau ini semacam keycaps biasa ABS yang disemprot, suatu saat warna catnya juga pasti akan bisa mengelupas. Tentunya teman-teman yang sudah pernah beli ini bisa komentar. Dan begitu saja teman-teman, unboxing singkat dan uji coba tes suaranya. Saya nggak banyak terlalu mereview dalam-dalamnya, dan sepertinya ini nggak hot swappable, kayaknya nggak bisa dicabut alias disolder dari pabriknya. Kira-kira begitu saja teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya.